Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 22, splikashon di Salmo 22. Salmo 22 ta un salmo di lamento. Lamento di e pueblo di Israel pa nan sali fo'i Egipto. Lamento di e pueblo di Israel pa nan sali for di eksilio. Lamento di David pa libr'é di reinan enemigu. Lamento di reina di Ester pa libra su pueblo for di mannan di e enemigu. Den Isaia 41 nos por lesa ku Israel lo haña yudansa i liberashon. Un yudansa i un liberashon ku nan ta anhelá masha hopi mes den nan kurason. I esaki tambe ta bini bèk den Salmo 22. Ester tambe ta un persona ku a sklama. El a bai sklama serka su kasá, e rei. Rei Asuero ta rei di e lugá Washti. I el a skohe Ester, un muhé israelita, pa e kasa kuné i ta su kasá. Asina ei Ester a bira un reina. Dia di e kasamentu, e rei aki a kanselá tur belasting den tur e provinshanan. I el a parti masha hopi regalo. E tabata ta un hòmber hopi generoso i digno di ta un rei. Ora Ester a ripará ku Dios su presensia a kuminsá kita, el a sklama e mesun palabranan ku Salmo 22 versíkulo 1 ta usa, esta, Mi Dios, mi Dios, dikon bo a bandoná mi? Den tur e sklamamentunan aki, nos ta mira serka Ester ku David i e pueblo di Israel ku Dios no ta bandoná nan i ku nan ta haña e liberashon. Asina Dios ta hasi ku nos tambe i e ta duna nos e liberashon ku nos tin mester. Have fun with this journey.